u pogrešnu stranu. Pa ja vam snimam. Bogan najbolji igra. Ajde, beži. Alo, beži Stuprač. Predraga! Čekaj, gde je Aca? Gagi, pati se u kameru. Beži bre Stupračku. Ovo svaku svoju stranu, a? Pa izgleda, Andrej i Kaća imaju svoju. Vlada i Sima isto. Aca se ne vidi. Mali 30 godina tu. Profesore! Kako ste, profesore? A, zauzet sam. Svi dajte za... Može sad! Profesore, može! Nema ništa Nema veze! Mi smo aplaudirali, mi vas volimo! Polović, ajme njih na mene koji ne vidi. Bravo! Aca se zagrao. Što vam nisam i meni. Naši maturalni flešu omiljeni širom sveta poznaju Dečki Valci. Dečki Valci. Može, ajde. Spreman Dvagane? Čuješ, bre? Ja razbijam. Aj, Beži, mora snimam. Beži, mora snimam. Njega sam ju put. Desi, maj. Vidim te, ovaj nema. Evo vidim te. Aj, Beži. Ovaj ples jedva se zbrasno. Evo ga Joca, gledaj ga, opa! Želi ga nešto prekira. Jao! Votkim padaš mi u kadarsku kameru. Čekaj, budi miran. Može, nije problem. Gagi, jedan, epa! Stelivoviću! Ne smej se malo! Ko da se moli Bogu? A ne vidi se ništa. Joj, bre. A gdje nam drugari Joca? Evo ga tamo, On stičem. čipa stiče. On kod je na Feder. A gledaj ga, on se spustio na kolene, gledaj ga. Joca kod jednog Federe, gledaj ga. Pa pogledaj ga. Ovdje niko ne zna. Onako rastavno, ovako on će preskočit volu. Će ga izbaci Feder. Gledaj ga, pa pogledaj ga. Strašan je.
Ja bi se umorio. Andrijo! Ovo je neka produžena verzija. A? A? Spera. 0,30. Bravo! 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 Bravo!